Чӑваш Енри 20 вӗрентӳ учрежденийӗ республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫ пулнӑ. Вӗсенчен кашнине патшалӑх хыснинчен 200 пин тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Кун пирки паян правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Сумлӑ парнешӗн кӑҫал пурӗ 60 ытла вӗрентӳ ҫурчӗ тупӑшнӑ. Аса илтеретпӗр, кашни ҫулах кӑтартуллӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлекен учрежденисене тупса палӑртас тӗллевпе республика шайӗнче конкурс йӗркелеҫҫӗ. Раҫҫей, регион шайӗнче хисепе тивӗҫнисене республика Пуҫлӑхӗн грантне парса хавхалантараҫҫӗ. Шкулсемпе ача сачӗсем, пултарулӑх ҫурчӗсем тупрапа пурлӑхпа техника базине ҫӗнетӗҫ, ачасене пур енлӗн аталанма пулӑшакан хатӗрсем туянӗҫ. Унсӑр пуҫне республикӑри 18 педагога наци чӗлхипе литература ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫисене хатӗрленӗшӗн 100 000 тенкӗ укҫан парса хавхалантарӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен патшалӑх учрежденисенче ӗҫлекенсен шалу укҫине ӳстересси пирки каларӗ. Халӗ ку енӗпе ӗҫ хучӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха ӗҫпе тивӗҫтересси, шалу укҫине вӑхӑтра тӳлесси чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри терӗ. Регионта ҫулсеренех ҫынсен пӗлӳ шайне ӳстерме, хушма професси илме пӗр миллиард тенкӗ тӑкаклаҫҫӗ. Енчен те ҫынсем ӗҫсӗр тӑрса юлсан, май килнӗ таран патшалӑх тӗревне памалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ.